Azul fell-awen, azul fell-akent. Wagi d nneɛneɛ, peppermint, la menthe poivrée. Wagi peppermint, la menthe poivrée. Tagi d peppermint, la menthe poivrée. J'adore la menthe poivrée nekkini. Ok? Wagi d nneɛneɛ. Ay, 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 ay. Wagi daɣenni d nneɛneɛ. Kellxen-iyi, nnan-iyi-d nesɛa nneɛneɛ yeččur ujardin, ruḥeɣ wwiɣ-d, ḥaca wagi kan i d-ufiɣ, qelɛen-ten-id akk, xaṭer nekkni dagi ass kamel d nneɛneɛ i ntess. Atan d acu i d-ufiɣ deg ujardin, d amecṭuḥ. Ur zmireɣ ara même pas ad awen-t-id-sekneɣ. Meɛna wwiɣ-awen-d yiwet teḥcict, tagi mačči d nneɛneɛ, meɛna maɛlic, tettemcabi-yas ciṭuḥ. Tagi wakken kan ad wen-d-sfehmeɣ amek ad txedmem le rituel ticki, bac ad nehder ɣef nneɛneɛ ad awen-d-sekneɣ. Ok? Ha-t-an ihi. Wagi d nneɛneɛ. Kkseɣ-t-id meskin, mazal même pas, ǧǧiɣ ara même pas lweqt i wakken ad yimɣur. Ḥwaǧeɣ, j'adore l'odeur n nneɛneɛ. Voilà, ha-t-an nneɛneɛ, ruḥeɣ ad d-aɣeɣ, nnan-iyi-d nesɛa deg uxxam. Ha-t-an wagi d amecṭuḥ. Mačči d wagi ḥwaǧeɣ, mais maɛlic. Yella wagi daɣenni, nneɛneɛ agini. Yella. Teẓram wagi yettriḥi? Oh my goodness. Nneɛneɛ-agi yettriḥi am nneɛneɛ n Memma-s Ṭawes, ad terḥem Rebbi. Sraḥeɣ-t-id tura, wwḍeɣ direct ar At Ḥmed. Tout de suite, ufiɣ-d iman-iw deg uxxam-nneɣ. Wagi d nneɛneɛ n setti, ad terḥem Rebbi. Ha-t-an ad t-id-twalim. Ad wen-d-sekneɣ akken ilaq ad twalim bien comme il faut. Ha-t-an. Oh my goodness. Ṛṛeḥma i yiɣsan-is, allez. Ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma i Lalla Ṭawes At Xlil, ad terḥem Rebbi. Voilà. Juste lliɣ-d asachet-agi-nni, d nettat i d-yusan gar wallen-iw, yewwi-yi srid, srid ar At Ḥmed. Voilà. Donc, wagi d nneɛneɛ aquran neɣ akiwan neɣ amek i s-tebɣum. Akken i wen-yehwa semmit-as, atah, akkagi yettban-d bien. Tettwalim-t-id akken ilaq. Akka. Wagi d nneɛneɛ en poudre. Wagi les sachets-agi nessexdam kul ass. Ma nexdem latay, ma nexdem, nekkini de toute façon tigi tezga. Tezga tettwalim-iyi-d ma xedmeɣ latay daymen d asachet wagi-nni i yellan. Yella wagi, nxeddem-it di ccerba, nxeddem-it di ṭṭwaǧen, nxeddem-it mi ara nesseww, nxeddem-it di latay, nxeddem-it akkagi. Teẓram acuɣer irgazen xeddmen nneɛneɛ deg imeẓẓuɣen-nsen, yumayna nniɣ-awen-d acuɣer tilawin neɣ tislatin xeddment leḥbeq. Acuɣer irgazen zik-nni ttɛelliqen nneɛneɛ akkagi ɣef imeẓẓuɣen-nsen? Acuɣer? Xaṭer zik d lɛib ad truḥem ad txeḍbem, ad s-tinim sɛiɣ taqcict neɣ sɛiɣ tiqcicin i zzwaǧ. Donc irgazen d acu xeddmen? Xeddmen ifer n nneɛneɛ. Iṣeggaden, irgazen normal, normaux, yebɣa ad d-iniɣ normal, yiwen urgaz. Ok? Acuɣer i xeddmen nneɛneɛ? Xeddmen akkagi nneɛneɛ iwakken ad sen-inin i wid ad ten-id-iwalin, aql-i sɛiɣ tiqcicin i nnesba. Aql-i sɛiɣ tiḥdayin ur nezwiǧ ara. Umbeɛd, c'est un code. C'est un code, c'est un message. Ttceggiɛen-t yergazen zik-nni, mi ara ffɣen ar umarci, ma ruḥen ar stade, ma ruḥen ad ḥewsen, ma ruḥen ad leɛben les boules, imɣaren zik. Mi xedmen taneɛnaɛt dagi, deffir umeẓẓuɣ-nsen, yebɣa ad d-yini, ad sen-inin i wid i ten-id-yettemlalayen deg ubrid, ma tebɣam ad d-txeḍbem yessi, aql-i sɛiɣ tiqcicin ur zwiǧent ara. D wagi i d lmeɛna-s. Ass-agi ad nemmeslay ɣef nneɛneɛ. Nniɣ-d wagi d leɛṭer-inu. Acuɣer? Peppermint. Neɣ ayɣer la menthe poivrée? Tagi d la menthe poivrée. Wagi d la menthe poivrée. L'huile essentielle-agi-inu d la menthe poivrée. Peppermint. Kullec d la menthe poivrée. Ḥemmleɣ nekkini la menthe poivrée. Ula d ticki xedmeɣ latay deg uxxam, rnuɣ-as ifelfel aberkan. Nexdem-d tadwilt ɣef ifelfel aberkan déjà, yakan ur d-nettuɣal ara ɣer deffir. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef nneɛneɛ. D acu umi yelha nneɛneɛ-agi? D acu-ten les bienfaits n la menthe? D acu umi telha la menthe akkagi? I wakken ad teẓrem acuɣer i d-wwiɣ iferr-agi-nni, xas ulamma mačči d iferr n nneɛneɛ, meɛna mbeɛd ad awen-d-mleɣ amek ara tḥukkem. Wagini d acu d-yettawi nneɛneɛ? Acu? Sonia Ayt Ṣurdi, Sonia Ayt idrimen, ḥaca f idrimen i thedder. Kenwi yakk tebɣam ad truḥem ad d-tawim idrimen, ur teẓrim ara amek, almi tuɣalem teznuzuyem iqerra-nwen i lebḥer. Au lieu ad truḥem ad tɣerqem, au lieu ad truḥem ad d-tawim ṭṭlaba, ad d-taɣem lviza, umbeɛd ad ken-ṭṭfen di les frontières, ruḥet xedmet nneɛneɛ, telhum d lecɣal-nwen. Akkagi i heddren medden. Ok? Nneɛneɛ akken i yelha, akken i yezmer ad iḍur. Tella la menthe normale, tagini, tella la menthe poivrée, neɣ nneɛneɛ n ifelfel, peppermint. D wagi. Donc, yella wagi, yella wagi. Ad ten-id-sekneɣ akkagi bac ad ten-id-twalim akken ilaq lḥal. Yella wagi, yella wagi. Donc, nneɛneɛ normal neɣ la menthe normale, tzemrem, am akken i d-nniɣ seg lina, ad tesxedmem di ccerba, di leǧwazat, di les tagines, llan kra n les plats neɣ kra lemkakel ḥemmlent aṭas, aṭas nneɛneɛ-agi, axaṭer d ayen i yettɛawanen di la digestion, d ayen i yettɛawanen di lmakla i wakken ad tṣub, d ayen i d-izzizdigen tasa, d ayen i yelhan, telha aṭas i waman n tasa. Tezzizdig, nniɣ-d, aṭas n lecɣal. Ma d agella d la menthe poivrée neɣ peppermint, yettwaxdam neɣ sexdamen-t surtout i waṭṭanen, i lehlakat, i ddwawat, i wakken ad xedmen yes ddwa. Ok? Nneɛneɛ tesserwal iɣerdayen, tesserwal izerman, tesserwal aṭas n tɣawsiwin, kif wayen yeddawaren deg ujarda-nwen, di lexla, di tebḥirt, ma yella teẓẓam nneɛneɛ, ulac d acu n dir ara d-iqerben. Telha daɣenni i leǧnun. Tessebɛad leǧnun, tesserwal-iten. Telha daɣenni, i wacu mi telha la menthe-agi, am akken i d-nniɣ, telha aussi i waman n tasa. Aman n tasa. Aṭas n yemdanen i yesɛan le blocage, dɣa, acu t-yuɣen wagi daɣen, acu t-iqelben? Lewhayem. Acu iqelben taxatemt-iw? Ur ẓriɣ ara. Ihi, nniɣ-d telha aṭas aman n tasa, tettqaɛid-iten, tettqaɛid neɣ tessufuɣ-d aman n tasa akken ilaq lḥal, telha i les infections daɣenni. Am akken daɣen la menthe agini poivrée neɣ peppermint, tt-id-ṭṭfeɣ. Voilà, peppermint. Daɣen telha i uqraḥ, telha i les douleurs. Tzemrem ad txedmem yes les pommades, tzemrem ad txedmem yes dentifrice, tzemrem ad txedmem yes, d acu daɣen i nezmer ad nexdem yes? Les lotions démaquillantes. Ad ternum nneɛneɛ ar waman, umbeɛd ad txedmem akkagini i iqudam-nwen neɣ i wudmawen-nwen, i wakken ad ten-tezzizdgem, u daɣenni yelha i tuqqsa. Ma ken-yeqqes kra, tzemrem ad s-txedmem la menthe neɣ nneɛneɛ, i wakken ad igerrez wemkan-nni, ad yeḥlu din din. D acu nniḍen? Telha i wid yesɛan anzaren-nsen reglen. Telha i la rhinite, i la sinusite, telha i rhumatisme, telha i l'arthrose. Wigi irkelli telha-yasen, meɛna ur telha ara i wid i yesɛan la vésicule biliaire. Wid yesɛan la vésicule, ad sen-iniɣ tixret i la menthe axaṭer diri-tt. Tessalay la tension. Wid ur neẓri ara belli nneɛneɛ ixeddem la tension, atan ass-agi-nni teẓram ilaq ad tbeɛdem fell-as. Donc, nneɛneɛ yesɛa lcalcium, yesɛa uzzal, yesɛa le manganèse, yesɛa le magnésium, yesɛa la bêta-carotène, yesɛa la vitamine B9, la vitamine E, la vitamine C, akked la vitamine A. Acuɣer la menthe, surtout la menthe poivrée, nneɛneɛ-agi-nni yesɛan ifelfel, ifelfel n aberkan, tagi ticki ɛyan, ticki teɛya tasa, yelha-yas. Le foie fatigué. Yezzizdig tasa. Daymi d-nniɣ seg linna aman n tasa. Teẓram d acu d aman n tasa? D les urines. Ihi yetteffiɣ aman n tasa, yelha i tasa i yellan teɛya. Nneɛneɛ-agi-nni yelha akken ilaq lḥal, am akken i d-nniɣ, d winna i yettɛawanen la digestion, surtout ma yella teččam aṭas. U cḥal n yemdanen ad qqimen ar ṭṭabla ad setten mebla ma ḥesben. Umbeɛd ad d-inin: "Ayuh, ur zmireɣ ara ad kkreɣ, taɛebbuṭ-iw, sker-iyi-n sya." Wagini. Tara, d nneɛneɛ-agi i yelhan, d nettat i izemren ad kent-tɛiwen, am akkagi i d-nniɣ, i wakken ad tekksem aqraḥ-nni. Telha daɣenni la menthe-agi, neɣ nneɛneɛ, yelha i ucebbub. Wid i yesɛan acebbub-nsen yettenṣal, neɣ iɣelli-d, neɣ fragile, neɣ daymi twalam llan les shampoings ttwaxdamen s la menthe. Pourquoi? Axaṭer la menthe neɣ nneɛneɛ telha aṭas, aṭas i ucebbub, tettɛawan acebbub i wakken ad yemɣi. Xedmen daɣen une étude en 2014, xedmen yiwen unadi, yiwet n tezrawt, ufan belli les effets n la menthe neɣ n nneɛneɛ ttemcabin aṭas ɣer isufar i ssexdamen i wakken ad yemɣi ucebbub. Telha daɣenni i uglim. Amek i telha i uglim? Telha axaṭer elle donne tonique i uglim, ama d argaz ama d tameṭṭut. Telha-yas aṭas, aṭas, aṭas la menthe neɣ nneɛneɛ. Am akken i d-nniɣ, telha i widak yewwet waḍu, tzemrem ad tbexxrem s nneɛneɛ, ad tekkrem ad tettazzalem. Meɛna d acu umi diri, ma d agella teswam-tt aṭas, neɣ tfeẓem-tt aṭas, neɣ tesxedmem-tt s waṭas, yettak-d aqraḥ uqerru. Tettak-d la migraine. Nneɛneɛ-agi-ni, de toute façon, mačči ḥaca nneɛneɛ yakk, kra n tɣawsiwin ara txedmem s waṭas, ma yella txedmem-tent akter n llazem, ad tḍurrem iman-nwen. Overdose. Overdose n nneɛneɛ tettak-d la tension, u tettak-d aqraḥ n uqerru. D acu daɣen i ruḥeɣ ad d-iniɣ ɣef nneɛneɛ-agi-ni? L'huile essentielle. Tagi d l'huile essentielle n nneɛneɛ. Ɣas ulamma telha i waṭas n tɣawsiwin, meɛna diri-tt di tazwara nneɛneɛ-agi, nneɛneɛ-agi normal, tizana n nneɛneɛ, xaṭer nennum nettak-asen i warrac imecṭaḥ abiberon, lkemmun, abiberon, ḥebbet leḥlawa, bac kan ad ṭṭsen. Non, parce que sɛan les coliques. Ḥadret ad asen-tefkem nneɛneɛ. C'est déconseillé i warrac i yesɛan seddaw 5 iseggasen. Moins de 5 ans, interdit ad s-tefkem i llufan neɣ i uqcic nneɛneɛ. Par contre, l'huile essentielle n nneɛneɛ, ha-tt-an, ay icek-itt. Tagi, ma txedmem di le diffuseur, ad tceɛlem u ad teǧǧem ad d-yefk tafenda yelhan, une odeur magnifique i uxxam. L'huile essentielle-agi-ni, neɣ zzit-agi n nneɛneɛ, telha i warrac imecṭaḥ, i wakken ad sen-d-yers nadam. Telha i tlawin yessuṭuḍen, tlawin i yellan s tadist, am akken i d-nniɣ. Tagi, acuɣer i d-nnan les médecins belli telha-yasen? Axaṭer, amek ad d-iniɣ, elle régularise, tesseqɛad le métabolisme, tesseqɛad lxaṭer. Daɣen tameṭṭut ara yilin s tadist, tameṭṭut ara yilin ad tessuṭuḍ, iḍher-awen lḥal ur teggan ara aṭas, tettqelliq aṭas. Ihi, l'huile essentielle n nneɛneɛ telha, tettɛawan s waṭas. D ayagi deg wayen yeɛnan ayen i d-nniɣ, la menthe, kif kif-itent, nniɣ-d la différence gar la menthe normale akked la menthe poivrée, nneɛneɛ normal akked nneɛneɛ-agi-ni aqerḥan, yesɛan ifelfel. D akken-nni yiwen nessexdam-it di lmakla, wayeḍ-nni nessexdam-it i ddwa. Tḥemmlem yakk chewing-gum? Chewing-gum la menthe? Nifluril yettwaxdam s la menthe. Tura ad d-fkeɣ yakk les publicités, am akken i d-nniɣ, les pommades et les crèmes. Tura, wagi ad t-ǧǧeɣ d aneggaru, non. Wagi qqim umbeɛd keččini. Wagi daɣen d aneggaru, xaṭer sɛiɣ, am akken i d-nniɣ, des rituels ad txedmem i wakken ad tjemɛem ixxamen-nwen, i wakken ad tḥerzem ixxamen-nwen, i wakken ad tesɛum lbaraka. L'huile essentielle, am akken i d-nniɣ, n nneɛneɛ tagi, tzemrem ad tt-tesxedmem di ṭumubilat-nwen. Acuɣer? Axaṭer tagi telha aṭas, aṭas i le mal de transport. Ma yella llan aṭas i yettruḥun, ama di l'avion, ama di lbabur, ama ad asen-iniɣ, mi ara tcummem tagi, leɛṭer-agi-ni n la menthe poivrée, neɣ n nneɛneɛ-agi-ni, ur tseɛɛum ara amɛuqqu, ur yettezzi ara wulawen-nwen. Yelha i le mal de mer, le mal de transport, yelha aṭas, aṭas, am akkagi i d-nniɣ. D wagi ara, ata. Yerna, mi ara txedmem zzit n nneɛneɛ, i widak ur neẓri ara, zzit-agi n nneɛneɛ très fort, concentré. Safi, d acu ad txedmem? Ad tesxelḍem cwiṭ n waman bac akken ur treqqem ara, xaṭer tesserɣay, txeddem les brûlures. I widak ur neẓri ara annect-agi. Donc, nniɣ-d, yelha i le mal de transport, donc tzemrem ad txedmem l'huile essentielle akkagi di ṭumubil, di tkerrust-nwen, neɣ deg ifassen-nwen ma yella tulim di transport, ad txedmem akkagi, ad tcummem, ad tesriḥem nneɛneɛ, i wakken ur tettemɛuqquyem ara, i wakken ur d-yettali ara wadif, am akken yeqqar, ur d-yettali ara wul-nwen. Tagi, deg wayen yeɛnan l'huile essentielle, am akken i d-nniɣ i widak ur neẓri ara, attan walit-tt akken ilaq bac kan ad tt-id-taɣem. Alors, c'est écrit menthe. Voilà. Nekk ilaq-iyi yiwen ad ixeddem ar tmacinin, ilaq-iyi cameraman, ilaq kul yiwen ad ixdem lxedma-s. Ihi, am akken daɣen i teẓram, neɣ ur teẓrim ara, tikwal nɛeggu, ttfakant-aɣ les batteries. Tikwal, wagi, nettruḥu deg-sent. Dima nettaf, netterriḥ iman-nneɣ. Cwiṭ n nneɛneɛ, ad d-uɣalem W. Cwiṭ n nneɛneɛ. Ok, ciṭiṭuḥ kan n l'huile essentielle neɣ n zzit agi-ni n nneɛneɛ, ad tuɣalem d ijdiden. Anti d-yennan le neurologue, yenna-yas xdem nneɛneɛ, oui. Faziafa. Anɛam, conseillé i les migraines. Yelha, am akken i d-nniɣ, yelha i kullec. Meɛna overdose, tettak-d les migraines. D'accord? Ilaq s leɛqel kan. Kullec cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Donc, acuɣer i ḥemmleɣ nekkini le parfum peppermint? Nekkni nḥemmel ma nexdem le parfum, nxeddem akka. Non. Nniɣ-awen-t-id yumayna, ad txedmem akka, ad truccem akka, mbeɛd kenwi ara iḍeggren iman-nwen. Ad txedmem, voilà, xedmeɣ-t akka neɣ d asawen, ad txedmem akkagini, mbeɛd ad iṣubb. Teḥwaǧem ara alamma trehǧem akk lɣaci s leɛṭer-nwen. Llan medden allergiques am akkagi i d-nniɣ i leɛṭer. Ilmend n wayagini, ilaq ad txedmem wagi. Acuɣer? Xaṭer yessebɛad leǧnun, yessebɛad tiṭ, yessebɛad iḥessaden. Leɛṭer n nneɛneɛ agini, la menthe poivrée, peppermint i yisem-is. Wagi yessebɛad iɛdawen, yessebɛad ijenniwen, yessebɛad ayen n dir. Mi txedmem, umbeɛd teffɣem ar berra, mačči iɛdawen n Facebook, dagi, zdat-wen. Medden akk ad ken-ḥemmlen. Ma teffɣem ad truḥem ar lxedma, ad truḥem ar ccɣel-nwen, kra n win ad d-temmagrem, ad yesriḥ leɛṭer-nwen, ad yekkalmi. Ma usan-d i wakken ad nnaɣen, ad uɣalen. Wagi yelha. Meɛna mačči virtuel, ayen akkagi d awen-d-qqareɣ irkelli, yelha deg ddunit réelle. Donc, yelha aṭas, aṭas, xaṭer il protège. Donc, tagi, peppermint, am akken i d-nniɣ, telha daɣenni, d acu umi telha, tura ad awen-d-iniɣ amek ara txedmem spray, amek ara txedmem la vaporisation, amek ara tutilizim, neɣ amek ara txedmem l'huile essentielle n nneɛneɛ, tura ad awen-tt-id-mleɣ. Ma yella tebɣam ad tt-tefkem d akadu, akkagi i d-nniɣ sgellina. D acu umi telha la menthe daɣenni? Telha i yiḍes. Widak ur d-nettrus ara nadam, tezmer ad ten-tɛiwen ad ṭṭsen. Telha i les infections. Telha i les douleurs. Tettkalmi aqraḥ. Telha daɣenni i les infections, ma akkagi d-nniɣ, infection gastro-intestinale. Telha i l'eczéma. Telha daɣenni i l'insuffisance pancréatique. Wid yesɛan uguren di lpancréas, telha-yasen s waṭas la menthe, neɣ yelha-yasen nneɛneɛ hata. Tzemrem ad txedmem nneɛneɛ aquran, am wagi yekkawen, am akken i tzemrem ad txedmem wagini. Nniɣ-awen semmḥet-iyi, sɛiɣ iferrawen d imecṭaḥ, xaṭer wagi d ajdid i d-yemɣi, nekni dagini neccucuf s nneɛneɛ ass kamel. Voilà, d'habitude imeqqi-d. Tura ur ẓriɣ ara acu i yeḍran. Et pourtant iḍelli mi ruḥeɣ ad d-aɣeɣ, seqsaɣ fell-as, nnan-d nesɛa deg uxxam. Allez, atan ihi d acu d-ufiɣ, cwiṭ-agi-nni kan. Maɛlic, y a pas de souci. Twalam, tessnemt akk nneɛneɛ amek-it. Ihi, yelha i wannect-agi daɣen, am akken i d-nniɣ. D acu daɣen umi yelha nneɛneɛ? Nekkini smenyifeɣ la menthe poivrée, peppermint, nniɣ-awen xas xedmeɣ nneɛneɛ-agi normal, umbeɛd ar lkas-iw smarayeɣ-as, am akken i d-nniɣ, ifelfel aberkan. Ihi, Ɛebdeslam Xemmar, tu crois les choses-agi seg wul-im. Bon. Ad d-sekneɣ diplôme-iw? Arǧu kan, arǧu. Xaṭer kenwi testufam. Bon, anda llan les cours-inu tura nekkini? Ala win yewwet Rebbi kan ara wen-d-yerren awal. Mi nekkini wellah ar d ak-ssusmeɣ tura, ad k-belɛeɣ bien. Arǧu. Après. Alors, où est-ce qu'elle est ? Wagi non, wagi normalement. Visite. Tura ad ak-d-mleɣ nekkini. Nekkini ur xeddmeɣ ara publicité. D'accord ? Ulac les publicités. Bon, wagi-nni kul ass i d-ikeččmen yettawi aserwal contre de chameau. Tura ad ak-d-twaliḍ d acu i xeddmeɣ. Hatah. Alors, Sonia Ladjadj. Student, I am student, yes. Mais mačči d wagi bɣiɣ. Bɣiɣ wagi ad iwali le titre kan. Twalaḍ? Ur twalaḍ ara. Visiter le site. Ulac la connexion akken ad visiter le site. Rǧu ad ruḥeɣ syagi. بسم الله الرحمن الرحيم. L'application attan di téléphone-agi, je ne peux pas la faire, mais tura je vais chercher si je peux. Mi fukeɣ ad d-serseɣ diplôme. D'accord? Mi fukeɣ ad d-serseɣ diplôme. Professional Herbalist Certificate i sɛiɣ. Hati d les cours que je prends. Qqareɣ nekkini bac kan ad d-aseɣ ad awen-d-hedreɣ. Mačči d tmesxir, mačči d lleɛb i leɛbeɣ. Yelha i leǧnun, yessebɛad leǧnun, yessebɛad tiṭ, oui. Oui. Ih. Tiktabin i t-id-yennan, d les chercheurs i t-id-yennan. Ma ur tettamneḍ ara keččini, ur ẓriɣ ara, ruḥ seqsi baba-k d yemma-k amek i k-id-sɛan ar ddunit. Bon, bref, ad uɣaleɣ ɣer ccɣel-iw, déjà j'ai perdu 3 minutes neɣ acḥal pour rien. Donc, l'huile essentielle, nniɣ-awen-d fell-as. Tura, puisque akkagi tebɣam, ad nɛeddi direct aux choses sérieuses. Ad wen-d-fkeɣ les rituels, amek ara tḥarbem ɣef yexxamen-nwen, sin akin ad wen-d-iniɣ amek ara tḥarbem ɣef texriḍt-nwen, ɣef yidrimen-nwen. Di tazwara, bac akken ad tḥarbem ɣef uxxam, am akken ad tḥarbem ɣef tḥanut, i wakken ad ibeɛɛed wayen n dir fell-awen, tzemrem ad truḥem am akken i d-nniɣ, ad ddmem nneɛneɛ, mačči en poudre, nneɛneɛ-agi fraîche, la menthe fraîche, ad tt-tsersem seddaw tsumta. Mi ara tt-tsersem seddaw tsumta, imi ara teṭṭsem ur txeddmem ara les cauchemars. Rien ne va perturber votre sommeil. Mi ara txedmem la menthe-agi-nni, ulac d acu ara d-yasen i wakken ad awen-yessexreb iḍes-nwen. Ad teṭṭsem bien, ad teṭṭsem akken ilaq. Am akken daɣen yelha i les mauvais esprits, yessebɛad leǧnun. Mauvais esprit, d acu-t mauvais esprit? Ok, yessexrab, am akken i d-nniɣ, yessebɛad ijenniwen, yessebɛad ayen n dir d wayen i d-yusan ɣur-wen. Tagi deg wayen yeɛnan iḍes, deg wayen yeɛnan axxam. Tura, ma yella thelkem spirituellement, neɣ thelkem di tnefsit-nwen, daɣenni yelha am akken rruḥ a tixrik. Wallah, Anita, iqerḥ-iyi uqerruy-iw, justement, juste pour lui répondre. Nniɣ-d, la menthe fraîche-agi-nni daɣenni telha aṭas, aṭas i ccɣel, ma d win yesɛan taḥanut, ma d win i ixeddmen deg uxxam, ma d win i yesɛan lbiznes, ma d win i yellan d axeddam kan akkagi normal. Amek ara txedmem i wakken ad tesɛum lbaraka? Neqqar-as lbaraka, la protection. Deg idrimen, amek ad s-tsemmim s teqbaylit? Ha? C'est pour ça sqewqiweɣ dagini. Parce que ayen i d-ufiɣ yura s l'anglais. Ilaq-awen ad teɣrem deg l'université. Nekkini aql-i ttaseɣ-d ttṛeǧǧimeɣ-d s teqbaylit. Akken ur ɛeddaɣ ara ad d-qqaren tettamneḍ s wannect-agi teɣriḍ ur teɣriḍ ara. Bon, ilaq-awen nneɛneɛ akka, ifer n nneɛneɛ azegzaw, bac ad yawi la chance, zzher, la prospérité. Ok? La prospérité, am akken i d awen-d-nniɣ yumayna, nettat i d-yettawin kullec. Terna-d la protection. Tura ad d-yini yiwen, fareɣ ccɣel, ruḥ ad teṭṭseḍ ma d agella d ifer n nneɛneɛ qui va me protéger. Tura ad kecmen ṣḥab Rebbi, c'est Rebbi qui protège. Tura ad d-azzlen ar da. Ifer n nneɛneɛ. Donc, bac kan ad tɛassem ɣef iṣurdiyen-nwen, aportefeuille-nwen ur yettuɣal ara d aseksut, yefla de partout. Iwakken cwiṭ n uṣurdi i tesɛam ad yefti, ad tesɛum lbaraka, d acu ara txedmem? Ddmet-d kra n yiferrawen n nneɛneɛ, xedmet iferrawen-agi daxel n uportefeuille-nwen, neɣ daxel uportmonnaie, neɣ daxel ṣṣak. Tzemrem daɣenni ad txedmem une autre recette, tzemrem ad txedmem di la tirelire, ǧḥiḥa. Tajḥiḥt-nni anda i tetteffrem iṣurdiyen-nwen, lxezna i tesɛam deg uxxam d umaṭla. Di texzat, tilawin di texzat i tteffrent idrimen-nsent. Deg iciwi. Mi rriɣ 10000 daxel iciwi, wa s-rruɣ nneɛneɛ. Iwakken ad yeǧǧ idrimen deg umkan-nsen. D'accord? Hatan d acu i ixeddem nneɛneɛ. Am akken daɣen, widak i ixeddmen s register, cash register, yettusemma sɛan les caisses n yedrimen, zemren ad sersen nneɛneɛ-agi daxel la caisse-nni, ad tuɣal hop, hop, ad d-tekcem kan. D'accord? Telha am akken i d-nniɣ, quoi, di le coffre-fort, di les caisses enregistreuses, di la tirelire, di porte-monnaie, anda i wen-yehwa, xedmet-tt, d ayen i yelhan am akken i d-nniɣ. D yiwen le rituel i yelhan aṭas, aṭas, d ayen i yessebɛaden am akken i d-nniɣ. Daɣenni yessebɛad, nniɣ-d iɣerdayen d wayen nniḍen, rodents yakk, les pestes, neɣ les animaux, les insectes, yessebɛad-iten, daymi i yelhan aṭas, aṭas. L'huile essentielle, wagi tura nehder-awen-d ɣef annect-a, ɣef wagi la menthe fraîche. Nneɛneɛ-agi-nni, l'huile essentielle n la menthe, tettɛawan di la connexion. Am tura nekkini ad bɣuɣ ad connectiɣ ɣer Rebbi, ad hedreɣ yid-s ay d-yerr. Mi s-tilifuniɣ ay d-yenna aql-i da, ilaq-iyi ad sxedmeɣ l'huile essentielle n la menthe. Tagi tettɛawan la connexion ar taẓwert taseddayt neɣ l'énergie universelle. Am akken daɣen l'huile essentielle n la menthe tettɛawan imdanen i wakken ad rebḥen di lxedma-nsen. Ma yella d aplanton, ad yuɣal d directeur. Tettɛawan daɣenni imdanen ad xedmen lxedma i bɣan. D'accord? Bɣiɣ yiwet n lxedma ur d-ssawḍeɣ ara i wakken ad tt-xedmeɣ, ur sɛiɣ ara zzher deg-s. Mi ara xedmeɣ l'huile essentielle, ad sserɣeɣ la menthe, ay d-yaweḍ wayen bɣiɣ. Wid i yellan xeddmen taɣyult, ruḥ wali yemma-k, nettat i yellan di lkuri. Ma yella yiwen ixeddem di lbanka, yessarem yiwwas ad yesɛu lbanka netta, tagi ad tɛiwen. Si quelqu'un veut s'installer à son compte, l'huile essentielle la menthe tezmer ad tɛiwen. Tzemrem ad s-ternum aman, wa truccem amkan-nni. Akka, ad teddmem l'huile essentielle, ad s-ternum aman, mbeɛd di tḥanut anda i txeddmem, di lxedma anda i txeddmem, anda i teddawarem. Ayɣer? Axaṭer wagi ad wen-d-yawi aṭas n zzher, ladɣa ma tebɣam ad tellim taḥanut neɣ tebɣam ad txedmem ar yiman-nwen. Fkiɣ-awen-d amek ara s-txedmem i tagi, xaṭer d ayen yelhan. Tura ad nɛeddi ad nemmeslay ɣef amek ara txedmem les astuces i yixxamen-nwen, amek ara tgerrzem. Tamezwarut, ma yella tebɣam, wagi ilaq ad t-id-ɣreɣ, xaṭer uriɣ-t dagini. Ad teddmem bac ad txedmem vaporisation, ilaq ad teddmem 60 les gouttes, 60 tmeqwa. Tagi ad tt-id-tellim akkagi, mbeɛd ad tesmirem, hata. Yiwet, snat, 60 akkagi, 60 n les gouttes ara txedmem. n nneɛneɛ, sweet, huile essentielle, j'adore. Mbeɛd ad as-ternum snat tɣenǧawin timeqqranin n l'alcool, l'alcool, mačči ccrab, l'alcool-nni n lǧerḥ, l'alcool. Sin akin ad tesxelḍem ayagini, mbeɛd ad terrem deg lvaporisateur. Tesɛam irkelli vaporisateur-nni, ad txedmem di trisiti, umbeɛd ad terḥi uxxam akken ilaq. Yelha. Ay ckit. Voilà. I'm crazy, yeah. Ṭebbeg. Tura ceggɛeɣ jeddi kra. Aya. Voilà. Nniɣ-d, mi ara txedmem akkagi, ad terrem di vaporisateur, ad yettriḥi uxxam-nwen d la menthe. D ayen yelhan, ama i kunwi, ama i warraw-nwen. Tzemrem ad txedmem daɣenni spray. Spray, amek ara txedmem l'huile essentielle en spray, wakken ad tettruccum. Ad ddmem 60 n tmeqwa neɣ 60 gouttes n l'huile essentielle la menthe. Ad as-ternum snat tɣenǧawin n lxel acebḥan. Ad as-ternum aman akkenni alamma azal n 100 millilitres. Umbeɛd ad terrem di tqerɛet tamecṭuḥt, ad truccem yis axxam, neɣ taḥanut, neɣ anda teddam. Tzemrem ad txedmem lparfum, leɛṭer amagi inu. Amek i tzemrem ad txedmem leɛṭer-agi, ad txedmem deg uxxam? Ad ddmem ihi nneɛneɛ, sin akin, mi ara teddmem nneɛneɛ, atan, tzemrem ad txedmem la menthe poivrée, thegga, hata, am tagi. Tagini, peppermint. Yeɣleq-iyi, yemma, yemma, sauvegarde. Yeɣleq-iyi l'ordinateur-inu. Donc, d acu ara teddmem? Ad teddmem la menthe poivrée, peppermint. Am tagini i d-tettwalim akkagi. Ad s-ternum cwiṭ n waman. Am akken ad as-ternum ciṭuḥ, teẓram d acu, acuɣer i telha? Tagi telha tneqq ddexxan. Rriḥa n ddexxan deg uxxam, rriḥa n tezfer, rriḥa mi ara txedmem sserdin, lqelyan, tettruḥu-t, tagi tesruḥuy-itt, rriḥa n lḥaǧa i iɣemlen, wagi yelha i kullec. Am akken i d-nniɣ, wagi ad s-teddmem la menthe, ad as-ternum ciṭiṭuḥ n waman, wa s-ternum l'huile essentielle, akkagi la menthe, sin akin ad txedmem yis leɛṭer, anda teddam ad tawim, anda teddam ad txedmem, yelha aṭas, aṭas. Rituel nniḍen, kenwi tḥemmlem iḥeckulen aṭas, aṭas, y a pas de souci, ad awen-d-fkeɣ d acu i ilaq ad txedmem. I wakken ad tcucfem. Ad tcucfem i wakken ad tekksem ameɛraḍ, ad tekksem iḥeckulen, ad tekksem tiṭ, ad tekksem yakk ayen i wen-ddiranjin, ayen i ken-iblukin di ddunit-nwen. Ad ddmem tlata akkagi n tmeqqunin n umezzir, mezzir, romarin. Ad s-ternum snat tmeqqunin n nneɛneɛ lakked litra n waman. Di tazwara, uqbel ad tebdum ayagi, ilaq ad d-theggim iceṭṭiḍen fessusen, iceṭṭiḍen xfifen, ara telsem mbeɛd imi ara tcucfem. Ayɣer? Xaṭer ilaq-awen mi tcucfem s waman-agi ad testeɛfum 10 dqayeq. Ilaq-awen ad txedmem la douche-agi neɣ le rituel-agi-nni n ucucef-agi s nneɛneɛ, wa teqqimem 10 dqayeq alamma kullec yekcem, ifiltri, am akken neqqar deg-wen. Ad tcucfem s waman-agi. Bon, ad tcucfem ya irkelli normal. Umbeɛd smiret aman-agi-nni n mezzir lakked nneɛneɛ. ad tesmirem fell-awen. Sin akin, le corps neɣ tafekka-nwen ad tili tḥuza-tt kullec. Syagi alamma d iḍarren. Ad teqqimem akkenni s wucaf-agi. Mi tfukem, ad truḥem ad telsem lqecc-nwen normal. Yernu ilaq lqecc zeddigen, mačči ijdiden, zeddigen. Tzemrem ad txedmem, donc, ucaf amezwaru, xaṭer lliɣ sɛiɣ sebɛa ad awen-ten-id-fkeɣ. Le bain amezwaru, wagini, d win ara d-yawin les vibrations, win ara d-yawin les ondes positives, d win ara wen-d-yawin l'énergie, ma tebɣam ayagi. Wis sin, i widak i yesɛan les problèmes financiers, sɛan ṭṭlaba. Wid yesɛan les problèmes de la justice, sɛan uguren di teɣdemt. Wid yesɛan les problèmes deg uxxam-nsen, n'importe quel problème bɣan ad t-frun. Ad ddmen 14 n yiferrawen n la menthe, 14, wa ad as-rnun taɣenǧawt tameqqrant n tamemt, le miel, 2 litrat n waman, yerna aman filtré, mačči aman-agi normal. Sin akin ad ddmem 2 litrat-nni, ad tent-terrem ad rekment. Sin akin ad yuɣal, mi rekmen waman-nni, ad ddmem iferrawen-nni n nneɛneɛ, ad ten-terrem ɣer daxel. Mi tekfam, ad t-id-tessufɣem, ad teǧǧem akkenni 3 les secondes. Meɛna nneɛneɛ-nni ilaq ad yili akkagi d azegzaw, vert, akka, mačči d aquran-nni. Ok? Ǧǧet-t 3 les secondes. Imi tfukem ayagi, rnut-as tament neɣ tamemt, kul yiwen amek yeqqar. Imi s-tfukem tament-nni, sexsit-as. Mi tfukem ayagi-nni, cucfet s waman-agi. Mi ara tcucfem, ilaq ad tedɛum. Ilaq, mi ara txedmem le rituel-agi, il faut faire vos prières. Dɛut ɣef wayen tebɣam d wacu i d-tennam. Wagi d ucaf wis sin. Yerna les conseils-agi d-ttakeɣ, ad ten-id-tafem yakk par écrit di le site n radionumidia.com. Ma yella mazal ur tabonnim ara di radionumidia.com, tzemrem ad truḥem. Bon, le premier rituel, neɣ le premier bain mi d-tenniḍ ɣef Nadia i d-yennan waqila ma yella la menthe-nni ad tili terkem neɣ ala. D acu ara txedmem? Amek ara t-id-txedmem? Nniɣ-am-d, ad ddmem litra n waman, ad tt-teǧǧem ad terkem. Mi ara terkem, xedmet mezzir lakked nneɛneɛ. Ilaq ad rekmen. Ilaq alamma rekment. Sinon, l'effet-nsen ulac, ur tettafeḍ ara. Am akkagi i d-nniɣ, ilaq ad tesrekmeḍ. Tura, wis tlata, d leḥbeq lakked nneɛneɛ. Wis tlata-yagi-nni, neɣ ucaf-agi wis tlata, ara tcucfem s nneɛneɛ d leḥbeq, ad txedmem i wakken ad tilim tesɛam tudert yelhan di le couple. I wakken ad tɛicem di lehna, mebla ccwal, ur tettnaɣem ara, tilawin d yergazen. Ma tilim tgerrzem ṣṣeḥḥa-m di le couple-nwen, d acu i ilaqen ad txedmem? Ad ddmem 2 litrat n waman, ad teddmem takemmict n leḥbeq, takemmict n nneɛneɛ, ad s-ternum kra n iferrawen n ijeǧǧigen. Tajeǧǧigt-agi ilaq ad tili d tawerdet tacebḥant, une rose blanche. Ilaq ad d-tawim sservita tajdidt, leɛmer i tsefḍem yes. Sservita-agi ad tili tazegzawt, bleu. Ma ur texdimem ara akkagi, ça ne va pas marcher. Amek ara txedmem? Ad truḥem di sin yid-wen, tameṭṭut d wergaz-is, neɣ argaz d tmeṭṭut-is. Ad kecmen à la baignoire di sin. Tura i d-inim imi ur nesɛi ara la baignoire, amek? La douche. Tabasant n waman. Abasan ideg i teccucufem, ur ẓriɣ ara. Ilaq-awen di sin yid-wen ara tkecmem ad teccucfem jmiɛ. Ad ddmem aman-nni, ad ten-tesrekmem. Sin akkin, ad tesxelḍem yakk ayen i d-nniɣ sgellin-a. Tawerdet-nni tacebḥant, les pétales, la menthe, lakked lbazilik. Yella d acu yeqqsen, yenɣa-yi. Ad ruḥeɣ ad s-xedmeɣ nneɛneɛ direct. Nniɣ-d ad tesrekmem, ad txelḍem kullec, ad trekmem deg waman, ad tkecmem di sin yid-wen ɣer la baignoire neɣ ɣer tbasant, i wakken ad teccucfem. Sin akkin, d acu ara txedmem? Ad ddmem aman-nni, nnefs kan ad txedmem. Ad tesmirem ɣef le corps neɣ ɣef tfekkiwin-nwen di snat, sin yid-wen, seg uqerru d akessar. D'accord? Nnefs nniḍen, xaṭer aman-nni tebḍum ɣef sin. Nnefs ad texdem tmeṭṭut, nnefs ad t-yexdem wergaz. Wa tesmirem di sin yid-wen en même temps. Ad tcucfem, ad tesmirem aman-nni fell-awen. Sin akkin, ad ddmem servita-nni. Donc, ilaq-awen ad d-taɣem servita tameqqrant. Rǧut, yenɣa-yi wagi-nni, yenɣa-yi wagi, yenɣa-yi wagi, yenɣa-yi wagi. Ad ddmem servita-nni, ad tsefḍem yes di sin yid-wen. Servita-nni ilaq ad tt-tjemɛem, ur tt-tessexdamem ara 3 wagguren. 3 mois. Ur tt-tucit ara la serviette-nni. D'accord? Voilà d acu ara txedmem. Mbeɛd, ayen i d-yeqqimen, les pétales roses-nni i yellan deg waman-nni, nneɛneɛ-nni, lbazilik-nni neɣ leḥbeq, ad ten-id-ddmem, ad ten-tjemɛem. Plutôt ad ten-tḍeggrem. Voilà. Ad ddmem ayagi ad t-tḍeggrem. Mi ara ten-tḍeggrem, ad ruḥen wuguren-nwen. Tzemrem le quatrième bain neɣ ucaf. C'est romantique. Bien sûr que c'est romantique, a Nasira. Ma tcucef tmeṭṭut d urgaz-is, y a pas plus romantique que ça. Bṣaḥ nekkenti, Allah ɣaleb, tiqbayliyin-nneɣ ur ssinent ara. Mi s-yenna urgaz-is, ya tḥukkeḍ aɛrur-iw, ad truḥ ad s-tḥukk aɛrur-is ad teffeɣ. Ur teẓri ara belli d lkod i s-d-iceggeɛ. Donc, le bain neɣ ucaf s nneɛneɛ lakk d lmelḥ. Lmelḥ-nni azuran. Ad ddmem 2 litrat n waman, deux poignées, tagi d la poignée, tidikelt neɣ takemmict. Snat i teḥwaǧem n nneɛneɛ, am akken i neḥwaǧ snat tɣenǧawin timeqqranin n lmelḥ. I wacu wagi? I wakken ad txedmem abaraj i yakk les négativités i d-yettasen deg ubrid-nwen. Akka, i wakken ad tekksem la négativité, les ondes négatives. Amek ara d-theggim ayagi? Daymen ad ddmem aman-nni, ad t-trekmem, sin akkin ad t-tessexsim. Xedmet la menthe daxel, tɣelqem takasrut neɣ taṭawat-nni. Ǧǧet ayagi ad yesteɛfu 20 dqayeq. Mbeɛd, imi yeqqim 20 dqayeq, ṣeffit ayenni, ternum-as lemleḥ i waman-nni n nneɛneɛ, sin akkin xedmet aman-agi d aman n wucaf-nwen, ad tcucufem kul ass. Mi tfukem tcucfem, ilaq aman-nni n nneɛneɛ Lakked lmelḥ, ad txedmem syagi si temgerṭ alamma d iḍarren. Kul ass ad txedmem akkagi. U mi ara txedmem, bien sûr, am les rituels-nni i iɛeddan. Kul mi ara txedmem un rituel, ilaq ad tedɛum, ilaq ad teẓẓallem. Ur wen-d-qqareɣ ara amek ad teẓẓallem, kul yiwen yessen Rebbi-ines amek-it, neɣ anwi d Rebbi-ines. A wen-d-iniɣ yiwen Rebbi yellan, ay d-inim ala. A wen-d-iniɣ nekk Rebbi-inu d Rebbi-nwen mačči kif kif, ay d-inim ala. Kul yiwen s wacu yettamen. Yiwen yettamen s Ɛisa, wayeḍ s Buda, wayeḍ s weẓru, wayeḍ s tfunast. Kul yiwen d acu yesɛa yettabaɛ-it. Ihi kul yiwen ad yedɛu i win i s-yettamen. D'accord? Membeɛd, imi tesmarem aman-agi-nni, ilaq ad tsefḍem iman-nwen, ur ilaq ara ad telsem lqecc iberkanen, neɣ lqecc i yesɛan la couleur sombre. Ilaq ad telsem acebḥan, awraɣ, lḥaǧa i d-yessekcamen iṭij, i d-yessekcamen lferḥ, i wakken ad zhun wussan-nwen. Yella yiwen n wucaf nniḍen i wid i yesɛan aṭas n stress, pour se déstresser. Ad ddmem 2 litrat n waman, 9 iferrawen n la menthe. Ma yella ttazzaleɣ neɣ ma yella ur tefhimem ara, xedmet-as pause i la vidéo-yagi, umbeɛd rret-tt-id ar deffir, ad tɛiwdem ad tt-twalim, neɣ ruḥet abonnit ɣer radionumidia.com, ad tafem, ad wen-t-id-serseɣ dinna. 9 iferrawen n la menthe. La menthe d wagi, d nneɛneɛ. 9 iferrawen n Guinée. Ẓran d acu Guinée? D ifelfel aberkan. Yumayna xedmeɣ-awen-t-id. Sɛiɣ-t mi yebɛed atan usawen. Iga akkagi d aɣezfan. Umbeɛd ad s-nɣuṣ bonbon ay Arezqi, d wi. Donc, d acu ara nexdem? Ifelfel. Yella ifelfel la Guinée, tessnem-t. Mussan. Xeddmen-t aṭas les Africains. Donc, kunwi mačči d ifelfel ad d-ddmem, iferrawen-nni. Ad teḥwiǧem 9 iferrawen. Ad teddmem taseṭṭa n umezzir, le romarin. Ad teḥwiǧem yiwet n tcemmaɛt taḥcaycit, lakked lkas n waman. D'accord? Amek ara nexdem ucaf-agi-nni? Nniɣ-awen-d i wakken ad yekkes le stress. Yiwwas ad wen-d-xedmeɣ tadwilt ɣef umezzir. Di tazwara, ad d-ddmem mezzir, nneɛneɛ, lakked d iferri-nni, iferrawen-nni n ifelfel aberkan. Ad ten-teddzem deg umehraz. Sin akin, ad ten-terrem deg waman, u ad ten-teǧǧem ad rekmen 3 dqayeq. Mi tfukem ayagi, ad tṣeffim, ad teǧǧem ḥaca aman-nni. Aman n mezzir, nneɛneɛ, lakked ifelfel aberkan. Ok? Ad teǧǧem, sin akin, ad truḥem, ad tcucfem. Mi tcucfem yes, ad truḥem ad teṭṭsem akkenni. S la douche-nni. Ad truḥem ad teṭṭsem, ad tekkes kullec. D acu ara txedmem? Ay d-inim i tcemmaɛt-nni, d acu as-, tacemmaɛt-nni ceɛl-itt, teǧǧeḍ-tt ɣef la table de nuit. Tedɛuḍ i wakken lehmum yakk ad ruḥen. Ma yella tesɛam un examen, neɣ un test, neɣ un concours, tesɛam kra di lxedma neɣ di lakul, ilaq ad tcucfem akkagi kul ass, 3 wussan uqbel l'examen-nni. Uqbel ad d-yaweḍ ukayaḍ-nni, ayɣer? I wakken ad yili lmux-nwen, i wakken ad tissinem amek ad d-terrem ɣef tuttriwin. Sixième, ad d-ddmem takemmict n sskeṛ, ad s-ternum Xemsa. Isem-is les pétales. Mačči d iferrawen, axaṭer iferriw d wagi, d la feuille. Les pétales, les roses. Cencuwet. Cencuwet-d tawerdet-nni. Ijeǧǧigen. Xemsa ara neḥwiǧ les pétales. Ad neḥwiǧ leɛṭer. Leɛṭer-nwen, kunwi. Kul yiwen d acu leɛṭer yesɛa, d acu leɛṭer i iḥemmel. Ad ddmem tlata tmeqqunin n nneɛnaɛ, lakked litra n waman. I wacu umi yelha wayagi? I wakken ad tjebdem inexḍaben, ad tjebdem imdanen ad ken-ḥemmlen, i wakken ad iẓid wawal-nwen ar wiyaḍ, i wakken ad tiɛzizem. Ihi, d ayagi ara txedmem. Amek ara t-id-tebdum? Wagi, ilaq ad txedmem deg la pleine lune. Donc, ma yella truḥ-awen leɛca, tzemrem ad txedmem iḍ-agi, xaṭer la pleine lune tella iḍelli, seld iḍelli d wass-a. Aǧǧ ad ɣelqeɣ waɣyul-agi-nni. Voilà. Voilà. Et ben. Voilà. Voilà. I lmeyytin umi heddreɣ, justement. Bɣiɣ ad ten-id-ssakiɣ. Ad ddmem, nniɣ-awen-d la pleine lune. Ticki tella tziri tekmel, ara txedmem ayagi. Ad ddmem yakk ayen i d-nniɣ akka, les ingrédients-agi-nni i f-id-mmeslayeɣ. Ad s-d-nɛiwed i widak ur neẓri ara. Takemmict n sskeṛ, les pétales, xemsa n tjeǧǧigin n twerdet tazeggaɣt, tlata tmeqqunin n nneɛnaɛ lakked litra n waman. Ad ten-id-ddmem irkelli, ad ten-tesxelḍem ɣer waman-nni, teǧǧet-t ad yerkem. Mi d-yerkem, ǧǧet-t ad yesteɛfu cwiṭ, axaṭer ur nebɣi ara ad nesserɣ iman-nneɣ. Ilaq aman-nni ad ilin mmuzeɣlen. Ṣeffit yakk annect-a, sin akin teccucfem, truḥem, ad ddmem, nekk amek ad iniɣ, mačči d asmiri, ad ddmem aman, ad tcucufem akkagi i xedmen iman-nwen. Meɛna ansi ara d-tebdum? Chakra! Chakra! Anda i d-iṣbeḥ chakra n uẓar? Chakra racine, nemmeslay-d fell-as yumayna. Root chakra. Syin ara tebdum. Ansi tbeddu ddunit? Din. Bdut, sirdet iman-nwen qbel dinna, umbeɛd ttalit-d cwiṭ, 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 cwiṭ. Alamma tfukem tessardem-d irkel, sin akin ad tḍeggrem ayen i d-yeqqimen deg waman. Kini lukan d nekk, wellah ma ǧǧiɣ-d une goutte. Akka, qeṭra ma teqɛed. Kullec ad yeddu. Ma yella d ucaf aneggaru i wid i yettnadin ixeddim, ttnadin lxedma ur d-ufin ara. I wid i ixeddmen ɛyan di lxedma-nsen, bɣan ad beddlen ixeddim. Ad ddmem yiwet n tcemmaɛt tazegzawt, tazegzawt tamidadit, foncé. Ad s-ternum un crayon, mačči stylo, crayon, akeryun. Ad s-ternum taḍebsit tamecṭuḥt, une soucoupe. Soucoupe, twalam tiḍebsiyin-nni i nesrusuy ifenǧalen, tidak. Sin akin, ad d-ternum takemmict n lemleḥ-nni azuran, ad s-ternum takemmict n la menthe. D acu ara txedmem? Ad d-tarum ɣef tcemmaɛt-nni isem n umkan anda i tebɣam ad txedmem. Akka, neɣ isem n umdan-nni uɣur tebɣam ad txedmem. Sin ɣer-s, xedmet di la soucoupe-nni neɣ taḍebsit-nni tamecṭuḥt, tacemmuɛt-nni, Tezzim-as s la menthe neɣ nneɛneɛ, lakked lmelḥ-nni azuran. Ceɛlet tacemmaɛt-nni, txedmem akkagi n yifassen-nwen, tagi d tacemmaɛt. Akka. Ɣelqet allen-nwen, imaginez imkan-nwen, iman-nwen d directeurat. Directeurat wagi, ilaq ad t-nernu ɣer usegzawal, d awal aqbayli ajdid. Ad txedmem, ad txemmem, ad twalim iman-nwen d inemhalen, d les directeurs. Akka, ad twalim iman-nwen deg umkan-nni deg i tebɣam ad txedmem. Ad tdeɛɛum. Problème, nekk ur zmireɣ ara ad ɣelqeɣ allen-iw, parce que chaque fois ad ɣelqeɣ allen-iw ttconnectiɣ. Bɣiɣ ad qqimeɣ dagi di lqaɛa, bɣiɣ ara ad ruḥeɣ d asawen. Donc, mi ara txedmem akkagi, imaginez ixeddim-nni i tebɣam. Sin akin, teǧǧet tacemmuɛt-nni alamma tensa weḥd-s, texsi weḥd-s. Azekka-nwen, ruḥet, azekka-nwen. Azekka-nni, kkret-d ṣṣbeḥ, ruḥet ɣer l'entreprise-nni deg i tebɣam ad txedmem, tawim le CV-nwen ɣer dinna. Mi d-uɣalem syin, yakk ayen i teǧǧam di la soucoupe-nni, lmelḥ, la menthe, tacemmaɛt-nni yerɣan, yakk ayen i tellam, ad tjemɛem, ad t-id-ddmem, ad terrem daxel litra n waman, serkmet kullec, sin akin ǧǧet-t ad yesteɛfu ciṭuḥ, teccucfem s waman-nni. Mi ara teccucfem, bien sûr, am les rituels-nni yakk i iɛeddan, ilaq ad timajinim iman-nwen aql-iken txeddmem lxedma-yagi. Ad timajinim belli aql-iken yusa-ken-id wemkan n ixeddim i tettraǧum acḥal aya. Ayen i d-yeqqimen, meɛlum, vous n'avez pas utilisé, ḍeggret-t, axaṭer ur t-teḥwiǧim ara. Ha-t-an d acu i sɛiɣ ad d-iniɣ ɣef wayagi. Tura ad nɛeddi ɣer yiwet n tɣawsa nniḍen, mazal ur d awen-tt-id-nniɣ ara. Widak i yesɛan aṭas n wuguren, kerhen-ten medden, ttasmen deg-sen medden, kkes-d d acu ur xdimen ara, ur rbiḥen ara. Ad ddmem la menthe-agi, ad tsersem di lqaɛa, ad tt-trekḍem, ad tḥukkem yakk di lqaɛa deg uxxam-nwen. D'accord? D'ailleurs, tagi ad tt-iniɣ i wid yesɛan tiḥuna ur sɛin ara, sɛan inerza. Mačči d les clients i sɛan. Le client d win ay ixellṣen. Ur sɛin ara les clients. Sɛan widak i d-yettḍilin am lqermud, ad kecmen kan ad walin. Alḥun kan ad nwali wagi ma yella teččur tḥanut-is neɣ ala. Arǧu kan ad nwali ma yewwi-d ajdid neɣ ala. Keččmen-d kan i wakken ad walin ma teɣliḍ neɣ tbeddeḍ d aya. Donc wigi ilaq qbel ad telliḍ taḥanut-im neɣ taḥanut-ik, xdem-as akkagi, faut écraser d'abord deg ifassen-nwen. Akka. Voilà. Ad twalim. Je l'ai écrasé, walit-d ifassen-iw amek. Ha? Akka. Mi tekrazim yakk annect-agi, meɛna mačči anda ken-id-walin medden. Ɣelqet taḥanut-nwen qbel. Ok? Tḥukkem irkelli leḥyuḍ-nni, tḥukkem iman-nwen. Akka. Teddmem-d la menthe nniḍen, mačči tagi, tagi dayen attan terka. Ad tt-tḥukkem di lqaɛa. Di lqaɛa. Atni-d waman n nneɛneɛ. Tinmas, a Rebbi serbeḥ-iyi, a Rebbi sekcem-iyi-d. Ur d-qqar ara sekcem-iyi-d lɣaci, am akken xeddmeɣ nekkini d taɣyult. A Rebbi sekcem-iyi-d iṣurdiyen. Serbeḥ-iyi. Xaṭer ma s-tiniḍ sekcem-iyi-d lɣaci, ad taččar tḥanut-ik d lɣaci, ulac wara d-yeqḍun. Akcam keččmen-d, meɛna ulac wa d-ixellṣen. Akken i tḍerru i nekkini. Ha? Nekkini ttabaɛen-iyi-d akk medden, tu es belle, tu es jolie. Azul, coucou Sonia, ça va? Mais ulac ula yiwen yettas-d iqeṭṭu-d ɣur-i. Ttawin ḥaca ayen yellan baṭel. Akkagi ula d wid i yeznuzuyen ayefki akked weɣrum. Donc, ilaq ad txedmem les rituels-agi, sin akkin ad ikcem rrbeḥ s ixxamen-nwen. Les plantes-agi qqaren-asen plantes sorcières, neɣ les plantes i wen-yehwan, c'est des plantes purificatrices, amek i sen-qqaren? Purificatrices, purificatives, purifiantes. Kul yiwen amek i s-yeqqar, kul yiwen taqbaylit-is, kul yiwen taṛumit-is. Donc, la protection d aḥareb, d ayen yelhan. Lukan diri-t nneɛneɛ, tili ur xeddmen ara yergazen akkagi deffir imeẓẓaɣen-nsen i wakken ad d-awin inexḍaben. Voilà d acu d-nniɣ. Tanemmirt-nwen. Ma d widak i ifehmen, Allah ibarek, tanemmirt-nwen. Wid ur nefhim ara, bɣan ad fehmen, ad wen-iniɣ ruḥet ɣer radionumidia.com, ad d-tafem yakk ayen akkagi i d awen-d-nniɣ dinna. Deg la Radio Numidia srusuyeɣ-d kan les rituels. Ur d-srusuyeɣ ara les bienfaits d wayen nniḍen. Umbeɛd ad wen-d-serseɣ adiplum-iw. Ok? Hata. D aya kan i sɛiɣ ad d-iniɣ. Nekkini ttrafikiɣ les diplômes, kul ssmana ttaɣeɣ-d yiwen. Alors tameddit ad awen-d-serseɣ diplôme-inu ajdid. Aya, ciao ciao, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat.